أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم Syekh Abayai Hasbullah Syekh Abayai Abdul Karim Syekh Abayai Hashim Ash'ari Syekh Khalil Bangkalan Syekh Al-Habib Salim bin Abdullah Syadiri Syekh Al-Habib Abdullah bin Mahfud Al-Haddad Syekh Al-Habib Sa'ad Al-Idrus As-Sa'iri Masyayikhina Al-Ahya'i minhum wal-amwat Anna Allah yu'ali darajati fil jannah yukathir mathubatihim wa sanatihim wa ahfadna bijahim wa funabihim wa yu'idu alayna min barakatihim wa asrarihim wa adumi munafahatihim fid din wa akhirah syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi mala'ta qalbahu min jalalika wa 'aynahu min jamalika fa asbaha farhan masrura wa ayyadan mansura wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima walhamdulillah ala dhalik. Amma ba'd, mari kita mulai pengajian berikutnya. Halaman pinten niki? Halaman 31 ya. Jadi alhamdulillah sampun ya 20 halaman lebih nggih. Cabang iman sing nomor 17. Sebelumnya apa tadi? Ridho bil qadha ya. Merela nerimo ing pandum kata orang Jawa itu. Qanaah rela dengan qadha ya, master plan-nya Allah, rencana Allah yang sudah beliau yang ya rancang sejak zaman azali. Terus sebelumnya lagi sabar, syukur, apa lagi? Khauf dan roja, dua sayap yang harus kita miliki supaya bisa terbang ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Taubat. Ini penting. Anda ingin terlahir kembali seperti bayi, maka harus taubat. At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat dari dosa, dia seolah sudah tidak memiliki dosa. Ya kayak bayi berarti ya. Jadi harus banyak-banyak taubat supaya benar-benar bisa bersih hatinya, bersih jiwanya, bersih seluruhnya dari dosa dan kotoran. Terus apalagi tadi? Ikhlas ya. Ikhlas niku napa? Mulai dari nih niat tulus tanpa pamrih. Di antara cara ikhlas itu tarkur riya ya, kata Syekh Nawawi Banten meninggalkan riya, dan juga tarkun nifaq, meninggalkan nifaq. Terus ta'zimus sya'air ya, mengagungkan simbol-simbol Islam. Tapi bukan satu-satunya Islam itu hanya ada di simbol, enggak. Simbol kita perhatikan, esensinya, isinya juga kita harus perhatikan. Semuanya harus diperhatikan. Terus sing wingin mengagungkan Nabi Muhammad SAW dengan memperbanyak sholawat kepada beliau. Terus malaikan mencintai ahlul baitnya, mencintai orang-orang yang membela Rasulullah SAW di setiap zaman, tidak hanya terbatas kaum Ansor dari Madinah, tapi
setiap zaman selalu ada ansor Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dah ya. Kita lanjut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Ila an qala wasabi'u lan utawi cabang iman kang nomor 17 iku al-wafa'u nuhani, tau nuhani nepati, iku al-wafa'u nepati bil uqudi kelawan pira-pira janji, bil uqudi kelawan pira-pira janji. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, husnul ahdi minal imani. Husnul ahdi utawi bagusi janji iku minal imani setengah saking iman. Rawahu dan ngeriwayatakan ing hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wa ghairuhu lan saliyane Imam Tirmidzi ya. Cabang iman yang ke-9 adalah menepati janji. Setiap janji dia tepati. Itu juga yang dimaksud Rasulullah husnul ahdi. Janji yang baik. Janji yang baik ini seperti apa? Yang ditepati. Itu sebagian daripada iman. Nah, berarti kalau ada yang nggak baik janjinya, nggak ditepati ya, orang PHP itu ya, itu imannya kurang. Kita doakan semoga semuanya makin bertambah imannya ya. Jadi tidak PHP-in terus. Terus wasamina asyarolan utawi cabang iman kang nomor 18 iku alwara'u wirai. Iku alwara'u wirai fil mantiki ing dalam mikire. Fil mantiki ing dalam mikire atau ucapane bisa. Wa fil makali lan ing dalam panganane, wal masyrobi lan minumane. Wa huwa utawi wara iku ibaratun ungkapan anijtinabil harami, saking ngedohi perkara haram, wasyubuhati lan pira-pira syubhat. Fasyubhatu mangka utawi arane syubhat. Fasyubhatu mangka utawi arane syubhat iku ma perkara haka kang ngeraguaken apa ma kang gawe gusar apa ma fi sadrika ing dalem dada sira. Fi sadrika ing dalem dada sira. Qala dawuh sapa ba'du ahlillahi rahimahullahu taala, sapa sebagiane ahlullah rahimahullah taala, ma raaitu ora ningali sapa ingsun ashala ingkang luwih gampang. Ma raaitu ora ningali sapa ingsun ashala ingkang gampang alaya ing atase ingsun minal wara'i tinimbang saking wirai. Minal wara'i tinimbang saking wirai. Kullama haka ing dalam kapan-kapan ngeraguaken, ing dalam kapan-kapan ragu li kedue ingsun atau li maring ingsun fi nafsi ing dalam awak ingsun apa syai'un suwiji-wiji taraktuhu mangke ninggalaken sapa ingsun ing syai'. Maka ninggalaken sapa ingsun ing syai'. Waqad waradalan teman-teman teke fil khabari ing dalam khabar. Apa da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Dak tinggalaken sira, dak ninggale sira, tinggalkanlah ma ing perkara yuribuka kang ngeraguaken apa ma ing sira
kang ngeraguaken apa ma ing sira ilama maring perkara liyane la yuribak atau la yaribak kang ora ngeraguaken apa ma ing sira wa waradalan wis teka fihi ing dalam al-khabar aidon halimane apa istafti qalbaka istafti nyuwun takon sira nyuwun fatwa sira qalbaka ing ati sira nyuwun fatwa sira atau takon sira qalbaka ing ati sira wa in aftaka senajan wis nyisungi fatwa ing sira sapa al muftuna pira-pira ahli fatwa pira-pira ahli fatwa intajid lamun nemu sapa sira fi nafsika ing dalam ati sira waqfatan ing bimbang fil halli ing dalam halale fajtanibhu mangke ngedohana sapa sira ing syekh fajtanibhu mangke ngedohana sira ing syekh atau ing ma terserah fahuwa mangke utawi ijtinab iku aula luwe utama bika kelawan sira wala tuharrimhu lan ora usah ngaromaken sapa sira ing ma atau ing syekh wajtanib lan ngadohana sira akla samanil kalbi ing mangan hargane anjing wakasbil hijami lan upahe ngebekam wakasbal hijami lan upahe ngebekam wa hulwana pelacur. Nah, cabang yang nomor 18 adalah wirai. Wirai niku napa? Ya, wirai dalam hal apa? Dalam hal berfikir. Wirai sejak berfikir, berkata, makan dan minum. Pertanyaan wirai ini kenapa? Ijtinabul haram wasyubuhat. Menjauhi perkara haram dan syubhat. Syubhat itu apa? Antara halal dan haram. Innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa ma bainahuma asyubuhat atau wa bainahuma asyubuhat. Halal itu jelas, haram itu jelas. Antara keduanya itu syubhat. Jadi sesuatu yang abu-abu. Nah, Syekh Nawawi ngasih resep bagaimana kita mendeteksi sesuatu itu syubhat. Biar tahu ini syubhat, iki haram apa halal. Ragu, tapi kayak gimana? Yaitu asyubhatu mahaka fi sodrik. Sesuatu yang meragukan di hatimu. Meragukan apa? Halal atau harami. Hampir sama dengan hadis wal ithmu mahaka fi sodrik wa karihta ayat toli'a alaihin nas. Ya, dosa itu adalah sesuatu yang meragukan hatimu dan kamu benci jika orang lain melihat kamu melakukannya.
Nah, itu syubhat. Kalau hadisnya itsmun, dosa. Ditinggalkan. Kalau kamu berhasil seperti itu, tandanya imanmu mulai sempurna. Sulit enggak? Enggak. Menurut ahlullah, kekasih Allah, enggak. Kekasih Allah mengatakan apa? Ma ra'aitu azhala alayya minal wara'i. Tidak ada, menurut saya, kata kekasih Allah itu, tidak ada yang lebih gampang daripada wara. Gimana kok bisa gampang? Kullama hakali fi nafsi syai'un taraktuhu. Setiap sesuatu itu membikin hati saya gusar, boten enggak tenang, bikin sesuatu itu enggak tenang, taraktuhu, saya tinggalkan. Karena berarti ini syubhat. Meskipun ada tanda-tanda halalnya, tapi kok enggak nyaman hati ini, ya. Gusar baik. Berarti ini syubhat, maka tinggalkan. Hanya itu deteksinya. Hanya semudah itu. Tinggal kita kalau bisa meninggalkannya, itu berarti imani alhamdulillah. Dalam hadis, ya, ini hadis Sayyidina Al-Hasan, ya, bin Sayyidatina Fatimah, da'ma yaribak ila ma la yaribak. Tinggalkan sesuatu yang meragukanmu menuju sesuatu yang tidak kau meragukan, tidak meragukanmu. Tinggalkan sing ora jelas, ambil sing jelas. Jadi yang buat teteh-teteh galau itu tinggalkan. Ambil yang pasti, yang nyenengin, yang bikin hatinya nyaman. Jangan mau di PHP-in baik, ya. Dalam hadis yang lain, ketika Anda galau, istafti qalbak. Mintalah fatwa kepada hatimu. Walaupun sudah banyak ahli fatwa memberimu jawaban, masih gusar baik. Ya udah, tanyakan hati kecil kamu itu bagaimana enaknya. Pilih si A, pilih si B, pilih si C, apa pilih si Z. Oh, ya. In tajid fi nafsika waqfatan fil halli fajtanibhu fawa aula bika wala tuharrimhu. Ya, enggak hanya masalah jodoh, ya. Semuanya. Ketika Anda merasakan bimbang dalam kehalalan sesuatu, maka tinggalkanlah sesuatu itu. Itu lebih baik bagimu dan tidak perlu mengharamkannya. Ya, terus Imam Nawawi juga, Syekh Nawawi menyarankan kita agar menjauhi apa? Makan harga anjing. Kita punya anjing atau nemu anjing, kita jual ke si Batak gitu, ya. Itu upahnya hasil jualan anjingnya itu jangan dimakan ke perut. Terus digawe tuku bola atau tuku raket, ya, buat olahraga, ya, lumayan, ya. Aja di mana. Terus hasil bekam, tahu bekam? Ya, disilet semit, terus diambil darah kotornya, ya. Apa maningkin iki haram ke, ya. Tukang dukun ngasih kamu uang, kamu tahu ini pasti dia habis hasil dari ramalnya dia. Itu nggak boleh kita makan, terus dijauhi baik, ya. Terus juga upah pelacur, jangan sampai dimakan, dijauhi semuanya dijauhi. Terus watasi'u asyarolan utawi cabang ilmu kang kesanggelas iku al-haya'u isin. Wa huwa utawi al-haya iku sifatun sifat
yasri kang lumaku apa naf'uha, yasri kang lumaku apa naf'uha manfaate sifat biman kelawan wong qomat kang ngadeg apa sifat, qobat kang ngadeg apa sifat bihi kelawan man, bihi kelawan man fi aktsaril asyai ing dalam paling akehe pira-pira sewiji-wiji, ing dalam paling akehe pira-pira sewiji-wiji. Cabang iman yang ke-9 adalah rasa malu. Malu itu apa? Sifat yang manfaatnya akan mengalir ke seseorang yang memiliki rasa malu tersebut dalam banyak hal, banyak kondisi, banyak situasi. Nanti lebih terangnya lagi. Walidzalan karena mengkana haya qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al haya'u utawi isin iku khairun bagus kulluhu ya sekabehane khair, iku khairun bagus kulluhu ya sekabehane khair. Wa huwa utawi haya iku alla yaf'ala yen to ora nglakoni sapa al insanu menungse, alla yaf'ala yen to ora nglakoni sapa al insanu menungse ma ing perkara yakhjalu kang ngisinaken atau kang isin sapa ingsan fihi ing dalem ma, yakhjalu kang dadi isin sapa ingsan fihi ing dalam ma, idza urifa ing dalam nalikane den weruhi, ing dalam nalikane den weruhi apa ma minhu saking ingsan, ing dalam nalikane den weruhi apa ma minhu saking ingsan bi annahu kelawan teman setuhune ingsan, bi annahu kelawan teman setuhune ingsan iku fa'alahu ngelakoni sapa man ngelakoni sapa ingsan ing ma, iku fa'alahu ngelakoni sapa ingsan ing ma. Wa qad alima lan teman-teman ngaweruhi sapa al mukminu wong mukmin sejati, sapa al mukminu wong mukmin sejati annallaha ing teman setuhune Allah, annallaha ing teman setune Allah iku ya'lamu ngaweruhi sapa Allah wa yarolan ningali sapa Allah kullama ing saben-saben perkara yataharraku kang gerak sapa mukmin, yataharraku kang gerak sapa mukmin fihi ing dalam kullama, fihi ing dalam kullama fayalzamuhu mangka netepi ing mukmin, fayalzamu mangka netepi ing mukmin apa al haya'u isin, apa al haya'u isin minhu saking Allah, apa al haya'u isin minhu saking Allah li ilmihi karena waruhi mukmin, karena waruhi mukmin wali imani lan karena imani mukmin, wali imani lan karena imani mukmin bi annahu kelawan temen setuhune Allah taala halimah lur sapa Allah, bi annahu kelawan temen setuhune Allah taala halimah lur sapa Allah iku la budda mesti apa ayyuqarrirahu yen to ngadili, yen to bakal ngadili sapa Allah ing mukmin, yen to bakal ngadili sapa Allah ing mukmin. Ini makna lugawinya yen to netepaken sapa Allah ing mukmin, tapi biar lebih pas yen to ngadili sapa Allah ing mukmin, lebih pas ke konteksnya ya. Yaumal kiamati ing dalam dina kiamat
yaumal kiamat ing dalam dina kiamat alama ing atase perkara amilahu kang ngelakoni sapa mukmin ing ma amilahu kang wis ngelakoni sapa mukmin ing ma fayah jaluhu mangke dadi isin sapa mukmin ing Allah mangke dadi isin sapa mukmin ing Allah fayuaddiyahu mangke nyebabaken ing mukmin mangke ngedorong ing mukmin bisa lebih pas aja biar enak mananya mangke ngedorong ing mukmin apa dalika mengkana yakhjal apa dalika mengkana yakhjal atau ilmihi wal imanihi tadi apa mengkana li ilmihi wal imanihi ila tarki dalika maring ninggalaken mengkana ma amilahu fayakhjaluhu ila tarki dzalika maring mengkana ma amilahu fayakhjaluhu wa dzalika lan utawi mengkana tarku dzalika ya atau ilmihi wal imanihi itu wa dzalika lan utawi mengkana ilmihi wal imanihi itu huwa ya dzalik iku al haya'u aran isin famin dzalika mangke saking mengkana ilmihi wali imanihi la ya'ti ora nekani sapa mukmin ora ngelakoni sapa mukmin illa bi khairin angin kelawan bagus amal bagus wal amrun utawi perkara alladzi rupane amar ya ba'atsu kang ngedorong apa alladzi al-abda ing hamba alal haya'i ing atase isin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala huwa ya al-amrul ladzi itu iku ayya'lama al-amru utawi perkara alladzi ila akhiri iku ayya'lama khobarnya lumayan jauh ya iku ayya'lama yen to weruh sapa abad yen to sadar yen to ngiyakini sapa abad ilma hudurin kelawan ngerti hadir kelawan ngerti beneran annallaha ing taman satune Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku qadirun zat kang maha kuasa wa ala kulli syai'in lan ing atase saben-saben suwiji-wiji iku syahidun zat kang maha nyekseni fa idza ashghala mangka ing dalam nalikane wis ngaktifaken mangka ing dalam nalikane wis nyibukaken sapa al abdu kaula atau hamba qalbahu ing atine abad bihadzil muraqabati kelawan iki pengawasan hatta tadaha sehingga yento wis biasa akan sapa abad ing hadhil muraqabah sehingga yen wis biasakan sapa abad ing hadhil muraqabah
lazimahu. Ini jawab dari idza asyghala ya. Lazimahu mangka netepi ing abad apa al haya'u isin minallahi ta'ala saking Allah taala. Minallahi ta'ala saking Allah taala. Alla yaqula, ini antafsiriyah. Tegese ya, atau ing yento isinnya bagaimana? Alla yaqula ing yento orang ngucap sapa abad kalau an rupane tegese yento orang ngucap sapa abad kalau annya ini an masdariyah ing yento orang ngucap sapa abad kaulan ing ucapan au yaf'ala atau orang ngelakoni sapa abad orang ngelakoni sapa abad fi'lan ing kelakuan fi'lan ing kelakuan illa yardahu itu bi ya ada bi cetakan lain ada yang ya enggak Tamilah ya kan ya nah, ya diganti ya illa yardahu angin ridho ing qaul au fi'al angin ridho ing qaul au fi'al sapa Allah taala Gusti Allah taala astagfirullah sapa Allah taala Gusti Allah taala. Jadi hakikat malu itu adalah seseorang tidak mau melakukan sesuatu yang jika ketahuan dia melakukannya dia akan malu. Itu namanya malu. Akhirnya menghindar sesuatu yang bikin dia memalukan. Nah, ini pengertian malu yang umum. Tapi apa yang dimaksud sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, al haya'u khairun kulluh. Rasa malu adalah kebaikan, semuanya kebaikan. Dalam riwayat hadis yang lain dibalik, al khairu kulluhu haya'un. Ya, kebaikan semuanya itu ada di rasa malu. Kok bisa begitu? Nah, ya bisa. Kayak gimana? Bahwasannya waqad alimal mu'min, seorang mukmin sejati itu harusnya sadar terus bahwa Allah itu Maha mengetahui, selalu melihat setiap pergerakan yang dia lakukan. Maka mestinya kita malu diperhatikan oleh Allah. Karena pengetahuan mukmin dan kepercayaan mukmin yang seperti ini, bahwa nanti kelak di hari kiamat Allah akan mengadili setiap yang dia lakukan. Dia malu kalau ternyata itu bikin dosa, bikin Allah murka, bikin dia malu sendiri. Maka ada perasaan seperti itu, akhirnya dia tinggalkan. Arep nyolong izin, arep ini izin. Itu rasa malu. Nabi Ayub hidup sejahtera. Istri Masya Allah Siti Rohmah ya, keturunannya Sayyidina Yusuf. Membantu wakeh, kebun-kebun banyak, sebagainya. Hidup bahagia lah, sempurna udah deh. Akhirnya dikasih cobaan penyakit kulit. Yang bikin apa? Yang bikin semua hartanya meninggalkan beliau. Hanya istri tercinta saja yang sabar. Namanya istri nggak tega melihat suami sengsara. Ayolah, Anda ini kan Nabi, minta kepada Allah apa? Agar segera menyembuhkan. Apa kata Nabi Ayub? Saya sudah lama bahagia, sudah lama sehat.
Malu saya minta apa? Minta kepada Allah agar menyembuhkan cuman penyakit kayak gini doang. Itu malu tingkat tinggi itu. Jadi malu yang menjadi kebaikan adalah malu kepada Allah. Ya. Karena dasar pengetahuan dan keimanan seperti inilah akhirnya lahir rasa malu. Akhirnya dia tidak melakukan apapun kecuali pasti yang baik-baik. Izin ditingali Allah, masuk sampun disungi kehuripan, kebaikan dan sebagainya, masih baik melakukan dosa. Nanti saya kalau melakukan dosa di hari kiamat gimana? Malu saya ketahuan Allah. Ya jangan nunggu kiamat, sekarang pun Allah tahu. Ya, ya. Itu. Inilah yang mendorong seorang hamba untuk malu kepada Allah. Kayak gimana caranya supaya kita terus malu kepada Allah? Kita harus benar-benar sadar Allah itu maha kuasa atas segala sesuatu. Allah itu maha menyaksikan segala sesuatu. Ketika kita bisa mengaktifkan, mensibukkan hati kita dengan pengawasan seperti ini, Allah maha melihat, Allah maha menguasai, Allah maha menyaksikan. Maka insya Allah kita akan memiliki rasa malu yang kuat. Arep nglakoni ning ati grunek, hati apa? Ingin marah, ingin meluapkan lewat ucapan atau tonjokan. Masya Allah, isi. Akhirnya apa kalau seperti ini? Akhirnya dia tidak berkata, tidak melakukan apapun kecuali yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara lain, resep dari Imam Junaid. Malu itu lahir dari ru'yatun ni'am wa ru'yatut taqsir. Kita melihat betapa banyaknya nikmat-nikmat Allah. Di sisi lain kita harus lihat ru'yatut taqsir, betapa sembrononya kita, betapa lemahnya kita menjalankan ajaran Allah. Tapi Allah tetap baik ngasih nikmat. Harusnya kita malu. Harusnya kita malu. Orang tua udah ngasih kita apapun yang kita minta, tapi masih baik kita malesan. Harusnya kita malu. Begitu juga kita kepada Allah. Nikmat Allah begitu besar, kita masih baik menyepelekan, sembrono. Harusnya itu malu. Jadi resepnya Imam Junaid tadi, ru'yatun ni'am wa ru'yatut taqsir. Memandang nikmat-nikmat itu dari Allah dan memandang kesembronoan kita, kecerobohan kita dari diri kita. Lahirlah rasa malu. Terus wal ishrun. Nah, ini juga tidak kalah penting ini ya. Wal ishrun utawi cabang iman kang nomor 20 iku at-tawakkulu tawakal. Wa huwa utawi tawakkul iku adamul i'timadi ora cecekelan, ora anane cecekelan alal asbabi ngatasi pir-pir sebab al maudhu'ati kang den tetepaken. Fa inna rukuna karena teman satuhune percaya ilaiha maring asbab maudhu'ah bil qalbi kelawan ati wa tuma'ninata lan anteng biha kelawan asbab maudhu'ah iku min a'dhami rizqin setengah saking paling agunge musibah.
setengah saking paling agunge musibah diniin kang bangsa agama fil mukmini ing dalam mukmin. Qala dawu sapa Allah taala min babil isyarati saking bab isyarah wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun wa ma yu'minu lan ora iman sapa aktsaruhum paling akeh menungse sapa aktarum paling akeh menungse billahi kelawan Allah illa wahum angin hale utawi aktsaruhum illa wahum angin hale utawi aktsaruhum iku musyrikuna pira-pira wong kang nyekutuaken pira-pira wong kang nyekutuaken pira-pira wong kang nyekutuaken wal muradulan utawi kang den karepaken wal muradulan utawi kang den karepaken bisyirki kelawan arane syirik bisyirki kelawan arane syirik ning kene huwa ya syirik iku asyirku nyekutuaken al khafiyyu kang samar al khafiyyu kang samar alladzi rupane asyirkul khafi alladzi rupane asyirkul khafi yakunu kang ana iku ma'ahu kelawan sertane alladzi iku ma'ahu kelawan sertane alladzi al iman apa al imanu percaya iku al imanu percaya biwujudillahi kelawan wujude Allah biwujudillahi kelawan wujude Allah wa huwa lan utawi asyirkul khafi wa huwa utawi asyirkul khafi iku sukunul qalbi antenge ati iku sukunul qalbi antenge ati ila tilkal asbabi maring mengkana-mengkana pira-pira sebab maring mengkana-mengkana pira-pira sebab wa indaha lan ing dalam nalikane tilkal asbab wa indaha lan ing dalam nalikane tilkal asbab qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nah, saya terjemahin dulu di sini ya. Tawakal itu apa? Tidak hanya mengandalkan sebab-sebab yang sudah ditetapkan. Tidak mengandalkan sebab-sebab yang sudah menjadi kebiasaan kita. Hati kita tenang ketika sudah memenuhi sebab-sebab tersebut. Itu sudah tidak tawakal namanya. Harusnya apa? Harusnya kita hanya berpegangan pada Allah, tapi tetap berusaha. Setelah berusaha, sebelum, saat, dan setelah usaha itu kembalikan ke Allah. Jangan hanya ngelihat sebab-sebab tadi, ya. Allah berfirman, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Mayoritas manusia itu tidak percaya kepada Allah kecuali mereka menyekutukan Allah. Tafsir isyarinya, mereka percaya adanya Allah sebagai Tuhan mereka, tapi mereka tetap menyekutukan Allah, bahwa masih ada yang mempengaruhi di dunia ini selain Allah. Siapa? Sebab-sebab tersebut. Harusnya mati? Tidak. Sebab-sebab itu hakikatnya adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Min alamatil i'timadil abdi alal amal, di antara tanda kita ini masih berpegang teguh pada amal, harapannya tinggi ketika sudah beramal, tapi harapannya pupus ketika kita tidak beramal. Itu tandanya kita berpegang pada amal, tidak berpegang pada Allah. Bahaya. Kamu merasa dekat dengan Allah hanya ketika apa? Beramal baik. Tapi ketika orang bisa beramal, rasa dekat dengan Allahnya berkurang. Ini berarti kita ini ngandelin amal, ya.
Salat lebih khusyuk itu di masjid. Lamun orang ning masjid orang khusyuk, berarti imannya masih minus. Harusnya di masjid, enggak di masjid khusyuk, tidak mengamalkan, tidak berpegangan pada sebab, yaitu masjid. Kalau masih seperti itu berarti imannya masih lemah. Ya nggak apa-apa, harus kita akui ya. Kalau banyak dosanya, aduh saya orang dosa, banyak dosa, malu lah, nggak mau ke masjid. Nggak bisa. Nyusui banyak dosa itulah harusnya bertaubat, mendekat pada Allah. Nah, di sini Rasulullah mengingatkan kita ya, ar-ruqa. Nah, itu ar-ruqa utawi jimat atau jampi-jampi. Nah, jampi-jampi bayanan. Ar-ruqa utawi jampi-jampi atau sobok ya. Wa tamaimu lan jimat kalung. Wa tamaimu lan jimat kalung, wati walata lan pelet. Wati walata lan pelet iku syirkun syirik. Iku syirkun syirik. Wa qala landaw sapa Allah Subhanahu wa ta'ala, landaw sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ayafatu utawi ngeramal, wa tiaratu lan nyangke buruk, wa tiaratu lan nyangke buruk, wa torku lan ngeramal kelawan batu. Nanti penjelasannya ada. Iku minal jibti, saking ajaran setan. Iku minal jibti, saking ajaran setan atau saking sihir ya, enggak apa-apa. Wa qala landau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atiyaratu utawi ngeramal, atiyaratu utawi ngeramal buruk ya, iku syirkun syirik. Wa ma minna lan ur'ana, wa ma minna lan ur'ana iku setengah saking ingsun, lan ur'ana iku setengah saking ingsun, illa annallaha angin teman setune Allah iku yudhibuhu ngilangaken sapa Allah ing ma bitawakkuli kelawan tawakal. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Abu Dawud wa ghairuhu. Wa tamimatulan utawi arane tamimah, jamaknya tadi tamaim. Iku ma perkara ta'allaqo kang gumantungan apa ma ala soghiri ing atase bocah cilik. Ya maksudnya kalung yang dikalungkan ke anak kecil, jimat itu biasanya ya. Wa tiwalatulan utawi arane tiwala iku ma perkara yuhabbibu kang dadikaken demen, kang dadiaken demen sapa ar-rajul wada, sapa ar-rajul wong lanang fi imraati ing dalam rabine rajul, fi imraati ing dalam rabine rajul, yuhabbibu kang dadiaken demen sapa ar-rajul lanang fi imraati ing dalam rabine rajul ya, pelet ya. Wal ayafatulan utawi arane iyafa iku atakahunu ngeramal ngedukun, iku atakahunu ngedukun. Wa tiaratulan utawi arane tiara iku alfa'lu ngeramal ar-radi'u kang buruk. Wa tarkulan utawi arane at-tarku iku ad-darbu ngelamar kelawan mukul, iku ad-darbu ngeramal kelawan mukul bil hasa ing batu, wal khotti lan kelawan garis, fiturobi ing dalam debu, fiturobi ing dalam debu atau tanah maksudnya ya. Wa ruqyatulan utawi arane ruqyah iku qiraatu syai'in maca suwiji-wiji
minal ayati saking pira-pira tetengah, minal ayati saking pira-pira tetengah, ya jambi-jambi gitu ya. Wal jibtulan utawi arane jibt iku as-sihru sihir. Jadi di antara sebab-sebab yang menjadi kepercayaannya orang Arab yang kemudian dikutuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ini, ya, jimat di kalung, jambi-jambi pelet, ya, kedukun ngerah diramal sama dukun. Kok kita percaya bahwa kebenaran yang terjadi itu dari mana? Dari jimatnya, dari jampi-jampinya, sesuai ramalan si dukun. Percaya itu ajaran setan, itu sihir, itu syirik, ya. Nah, cuman kita Ahlussunnah wal Jamaah, kalau ya jimatnya, kalungnya itu isinya adalah Al-Quran, di sini ada khilaf, ya. Ada yang mengatakan boleh karena Al-Quran sendiri menegaskan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Sebagian dari Al-Quran itu bisa jadi obat. Nah, obat di sini ulama yang tidak memperbolehkan obat hati maksudnya. Tapi ulama yang memperbolehkan itu obat buat penyakit-penyakit juga, termasuk penyakit ain, penyakit apa aja, ya. Terbukti ada hadis sahabat menanyakan apa hukumnya makan dari hasil ruqyah. Hasil ruqyah ini ruqyah syar'i ini. Apa maksudnya? Itu ada sahabat yang mampu menyembuhkan kepala suku dari apa? Dari bisa. Padahal kepala suku ini di apa namanya? Dipatok ular. Tidak ada dukun-dukun yang bisa nyembuhinnya. Akhirnya sahabat itu apa? Jambi ini pakai apa? Pakai ajaran Rasulullah. Baca Al-Fatihah. Waras. Akhirnya dikasih banyak sekali kambing. Ditanya seperti itu, kambingnya masih ada nggak? Kata Rasulullah, masih ada. Wih, bagi-bagi gak? Ini menandakan apa? Boleh dan halal. Hasilnya halal. Nah, maksudnya apa? Maksudnya kita dalam segala sesuatu itu berpeganganlah kepada Allah yang maha segala-galanya, maha kuasa, maha kasih sayang. Jangan merasa amal kita lah yang memasukkan kita ke neraka atau ke surga. Enggak, semua itu adalah dari rahmatnya Allah. Kita bisa beramal dari mana? Ya dari rahmat Allah. Siapa yang masih mengandalkan amal, dia akan terjebak. Muncul rasa sombong, melihat orang yang tidak beramal itu miris, sok lebih baik akhirnya dia, dan sebagainya. Itu penyakit karena apa? Tidak tawakal. Nah, tawakal primen iki nurut Rasulullah. Wa qala landau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i'malu ngelakonana sira wattakilu lan tawakal sira. Tetap tawakal itu tidak membuang ikhtiar, tidak membuang usaha. Berusahalah kalian dan pasrahkanlah kepada Allah. Fakullun mangko utawi sekabehane iku muyassarun den gampangaken lima maring alasan atau maring perkara khuliqa kang den ciptaaken apa kul
Khuliqa kang den ciptakan apa kul lahu karena arahe ma. Lahu karena arahe ma, ya. Semuanya akan dimudahkan menuju alasan dia diciptakan. Kalau kamu diciptakan sebagai dokter, nanti kamu akan dipermudah jalan menuju dokter. Kamu mau jadi bunyai, dimudahkan jalannya menuju bunyai. Asalkan tadi apa? Usaha dan tawakal. Nanti ujungnya Allah. Ya dari awal sebenarnya. Cuman biasanya di ujung itu orang lupa, ya. Jadi tekanannya ke ujung-ujungnya Allah memudahkan, ya. Wal hadi wal asyrun utawi cabang iman kang nomor 21 iku ar-rahmatu ulas asih. Iku ar-rahmatu ulas asih bil khalqi kelawan ciptaane Allah. Bil khalqi kelawan ciptaane Allah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu manjing al jannata ing illa rahimun angin kang rahim, enggak dong. Illa rahimun angin wong kang ulas asih. Kila den takoni, ya Rasulullah, Rasulullah, duh Rasulullah, kuluna utawi sekabehane kita iku narhamu ulas asih sapa kita. Kuluna utawi sekabehane kita iku narhamu ulas asih sapa kita. Qala dawu sapa Rasul, laisa ora'ana apa ayyarhama laisa ura'ana saparrahim, ya. Laisa ura'ana saparrahim iku ayyarhama yen ulas ase sapa ahadukum salah siji sira kabeh sahibahu ing bature ahad. Laisa ura'ana apa rahim iku ayyarhama yen ulas ase sapa ahadukum salah siji sira kabeh sahibahu ing bature ahad. Innamar rahmatu angin pestine utawi rahmah, angin pestine utawi ulas asih, angin pestine utawi ulas asih iku ayarhama yento ulas asih sapa ahad, yento ulas asih sapa ahad annasa ing sekabehane menungse, annasa ing sekabehane menungse. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Al-Bazzar Imam Bazzar, fa alaika mangka netepane sira bi rahmatil khalqi kelawan ulas asih ciptaane Allah, kelawan ulas asih ciptaane Allah ajma' halis kabehane khalq, ajma' halis kabehane khalq. Fa innahum kana teman satune khalq, fa innahum kana sepan satune khalq iku abidullahi, pira-pira hambane Allah, pira-pira hambane Allah. Wa in asau senajan durhaka sapa khalq. Tanda cabang iman yang ke-21 adalah menebar kasih sayang sesama ciptaan Allah. Rasulullah menyatakan tidak akan bisa masuk surga kecuali orang yang penuh kasih sayang. Akhirnya sahabat nanya, ya Rasul, kita semua kan juga pada sayang-sayangan. Kata Rasulullah, oh, orang sayang itu tidak hanya menyayangi temannya saja, tidak hanya menyayangi kenalannya saja, tidak hanya menyayangi keluarganya saja. Tapi kasih sayang sejati adalah dia harus menyayangi semua manusia dengan berbagai latar belakang, berbagai karakter, berbagai macam jenis manusia, semuanya harus disayangi, ya. Maka kita semestinya harus menyayangi sesama walaupun mereka durhaka, karena semuanya adalah hamba-hamba Allah. Nah,
Yang kaya kita sayangi, yang miskin kita sayangi, yang taat kepada Allah kita sayangi, yang maksiat pada Allah kita sayangi. Ya. Ar-rahimuna yarhamhumur rahmanu. Orang-orang yang saling kasih sayang, orang-orang yang penuh kasih sayang itu akan disayangi oleh Allah yang Maha Rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Maka kasihanilah semua yang ada di muka bumi ini, niscaya kalian akan disayangi seluruh penduduk langit. Ya termasuk ini hewan. Kucingnya masih anu reki kucingnya ke. Oh sampai turu ku. Wis disungi dahar dereng pas buka puasa. Aja pelit ge buka puasa dewek kucingnya kelalen. Ya. Wathani wal ashrun lan utawi cabang iman kang kaping 22 iku at-tawadhu andap asor. Iku at-tawadhu andap asor, rendah hati. Wa filan iku tetep tawadhu taukirul kabiri utawi ngehormati wong gede. Taukirul kabiri utawi ngehormati wong gede. Wa ma'rifatu syarafihi lan ngeweruhi kemuliaane kabir. Wa ma'rifatu syarafihi lan ngeweruhi kemuliaane kabir. Wa rahmatus shaghiri lan ngasihi wong cilik, lan ngasihi wong cilik. Airifku tegese alus bihi kelawan sohir, wasyafaqatu lan welas asih alaihi ing atase sohir. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa ora ana iku minna setengah saking kita, iku minna setengah saking kita sapa man wong lam yarham ora ngasihi sapa man, lam yarham ora ngasihi sapa man sohirona ing wong cilik kita, wa ya'rif lan ora ngerti sapa man, wa ya'rif lan ora ngerti sapa man syarafa kabirina ing kemuliaane wong gede kita, wong tua kita. Ing kemuliaane wong gede kita, maksudnya wong tua kita. Wa fi hadits lan iku tetep ing dalam hadis liyane, wa fi hadits lan iku tetep ing dalam hadis liyane, wa yuwaqqir kabirona lan ora ngehormati sapa man, lan ora ngehormati sapa man kabirona ing wong tua kita, ing wong gede kita. Wahdar lan hati-hati sira, wahdar lan hati-hati sira antuhibba ing ento demen sapa sira, ing ento demen sapa sira kiaman nasi ing ngadege menungse, ing ngadege menungse laka karena arahe sira, laka karena arahe sira. Wa baina yadaika lan ing dalem arpan sira, wa baina yadaika lan ing dalam arpan sira ta'ziman karena ngehormati sira, ta'ziman karena ngagungaken, ta'ziman karena ngagungaken laka maring sira, laka maring sira. Qala dawuh sapa Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi. Ini terang-terangan ya, referensinya beneran nih, Futuhat Makkiyah nih yang ini ya. Yang kemarin-kemarin juga sama itu. Dawuh sapa Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi, kumtu ngadeg sapa ingsun marrotan kelawan ambalan, kelawan sebalen. Kumtu pernah ngadeg sapa ingsun, kumtu pernah ngadeg sapa ingsun marrotan kelawan seambalan li ahadil ulama'i karena salah siji pira-pira ulama, karena arahe salah siji pira-pira ulama. Faqala mangka ngucap sapa ahadul ulama, faqala mangka ngucap sapa ahadul ulama li maring ingsun, la taf'al ajeng lakoni sira, la taf'al ajeng lakoni sapa sira, innan nahya teman setuhune larangan, teman setuhune larangan iku qad waroda teman-teman wis teke apa nahyun, teman-teman wis teke apa nahyun fi dzalika ing dalam mangkana-mangkana qiyam, fi dzalika ing dalam mangkana-mangkana qiyam. Fakultu mangka ngucap sapa ingsun lahu maring ahadil ulama, fakultu mangka ngucap sapa ingsun
lahu maring ahadil ulama. Ya faqihu, hei wong ahli faqih, hei ahli faqih, ahli fikih, anta utawi sir iku al mukhatabu wong kang diajak bicara, iku al mukhatabu wong kang diajak bicara. Allah tuhibba tegese aja demen sapa sira, Allah tuhibba tegese aja demen sapa sira, ayakuma ing yen to ngadeg sapa annasu menungse amma maka ing dalam harapan sira. Walastu lan ora ana sapa ingsun ana ya ingsun iku al mukhatabu, iku al mukhatabu, iku al mukhataba, iku al mukhataba wong kang diajak bicara. Bi anni kelawan teman setun ingsun iku la akumu ora oleh ngadeg sapa ingsun limitlika karena arahe padane sira, karena arahe padane sira. Fata'ajjaba mangke dadi gawok, gawok itu kagum, mangke dadi kagum sapa ahadul ulama min hadzal jawabi saking iki jawaban. Nah ya, nomor 29 harus rendah diri. Tandanya menghormati yang besar, menyayangi yang kecil. Laisa minna malam yarham saghirona walam yuwaqir kabirona. Yang lain wa ya'rif syarafa kabirina. Tidak termasuk golongan kami, golongannya para nabi, orang yang tidak menghormati, tidak menyayangi anak kecil dan tidak menghormati orang tua atau tidak mengenal kemuliaan orang tua. Tuh. Nah, ini catatannya. Kata Syekh Nawawi Banten mengutip Futuhat Makkiyah Ibnu Arabi, hati-hati jangan sampai kamu kegeeran, seneng banget ketika ngelihat masyarakat berdiri demi menghormatimu. Ya. Nah, Ibnu Arabi cerita, saya suatu ketika pernah berdiri untuk menghormati seorang ulama. Ulama tadi ngelihat saya berdiri gara-gara dia, jangan lakuin itu, udah duduk aja duduk. Ada hadis yang melarangnya katanya. Kata Syekh Ibnu Arabi, hadis ngelarang itu ngelarang kamu agar kamu jangan tergila-gila masyarakat berdiri karena kamu jangan tergila-gila, jangan seneng. Wah, itu terhormat ya. Nggak boleh. Hadis itu tidak melarang saya agar saya tidak berdiri di depan kamu, enggak. Haknya kita sebagai orang bodoh, masyarakat awam menghormati seorang ulama. Kita harus berdiri. Kumu li sayyidikum, ya. Berdirilah menghormati tuanmu ulama. Tapi ulama diingatkan oleh Nabi apa? Jangan seneng, jangan sombong, jangan apa? Terbawa suasana. Woi, hormat karo kita kan, woi, muhibbin saya itu nggak boleh itu ya. Beneran bunyai kita kan berarti aja, jangan seperti itu. Watsalitsu wal 'ishrun. Nah, terakhir. Senang harus ngomong terakhir ya, minum. Udah jadi gak? Watsalitsu wal 'ishrun utawi cabang iman kang nomor 23 ya. Al-badadatu iku al-badadatu ninggal kemewahan. Iku al-badadatu ninggal kemewahan. Tidak bermewah-mewahan. Itu cabang iman yang ke 23 ya. Tidak bermewah-mewahan.
walaupun Anda mampu mewahan ya. Wahya utawi bidadah iku ada mutarkiyati ora mewah-mewahan fid dunya ing dalam dunia. Walibasul khoshini lan nganggo kelambi kasar, lan nganggo pakaian kasar, zuhdan karena zuhud fid dunya ing dalam dunia, zuhdan karena zuhud fid dunya ing dalam dunia. Fa innahu karena teman satuhune kelakuan iku qad waroda, fa innahu karena teman satuhune kelakuan iku qad waroda, teman-teman wis nyampe apa anau teman satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku tarokan ninggalaken sapeman lubsa thaubi jamalin ing nganggo kelambi bagus, wa hali utawi man iku yakdiru sanggup sapeman alaihi ngatasé lubsi thaubi jamal, alaihi ngatasé lubsi thaubi jamal, kasahu mangke nganggoaken ing man sapa Allah hullatal karamati ing perhiasane kemuliaan, kemuliaan. Wa waroda lan teke fil hadithi ing dalam hadis apa ikhsyaushinu nganggo kelambi kasar sapa sira kabeh, wa ya utawi ikhsyaushinu iku angfa luweh ngilangaken apa ikhsyaushinu, atau tadi ya apa tadi itu badadah itu ya, atau khoshinah itu. Iku angfa luweh ngilangaken gitu aja. Itu isim apa tadi? Af'alut tafdil ini ya. Wis luweh ngilangaken lil kibri maring sombong, wa abadulan ngadohaken, luweh ngadohaken minal ujubi saking gawok, kagum pada diri sendiri itu ujub, minal ujubi saking gawok, wazahwi lan tinggi ati, wal khuyala lan sombong, wasolfi lan ngaku-ngaku, atau lan nyombongaken dewek, dewek. Wan nabi lan utawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sabda kanjeng Nabi, al imanu utawi iman iku bid'un ana telu sampai sange wa sab'una lan 70 apane syu'batan cabange alah kang utawi paling luhure bid'un wa sab'un, kang utawi paling luhure bid'un wa sab'un, kang utawi paling luhure atau duhure bid'un wa sab'un iku la ilaha illallah, kalimat tauhid la ilaha illallah. Wa adna lan utawi paling rendahe bid'un wa sab'un syu'bah, lan utawi paling rendahe bid'un wa sab'una syu'bah iku imatatul adza, nyingkiraken bahaya cilik anit toriki saking dalan, lagi jalan lihat paku disingkirin pakunya, itu iman yang paling cabang iman yang paling rendah, tapi bagus berarti bagus.
Kalau enggak, berarti iman terendah pun kita enggak punya. Waduh, lebih bahaya itu. Wala syakka lan ora ana keraguan iku maujud. Wala syakka lan ora ana keraguan iku maujud. Apa an-zuhwa teman satuhune apa an-zuhwa tak zahwa teman satune tinggi ati, teman satune tinggi ati, wal ujba lan gawa kagum pada diri sendiri, wal kibara lan sombong iku adzan kotoran atau bahaya fi tariqi sa'adatil mu'mini ing dalam dalan kebahagiaan mukmin. Nah, ini juga dari siapa tadi? Dari Futuhat Makkiyah, dari Syekh Ibnu Arabi ini ya. Fi tariqi sa'adatil mu'min ing dalam dalan kebahagiaane mukmin. Wala yumatu lan ora bisa den singkiraken apa hadzal adza iki bahaya illa bil badadzati kecuali atau apa angin kelawan ninggalaken kemewahan, angin kelawan lusuh atau ninggalaken kemewahan. Fal a'malu mangka utawi pira-pira amal iku bin niyati kelawan pira-pira niat, wahya utawi badadah atau bidadah iku ahadu arkani baitul Islam, salah siji pira-pira pondasine ummah Islam, salah siji pira-pira pondasine ummah Islam. Dah, sampai sini dulu ya. Jadi cabang iman yang ke-23 adalah ninggalkan kemewahan. Lusuh. Berpakaian sederhana. Style hidupnya juga sederhana. Yaitu tidak bermewah-mewahan saat di dunia, bentuk lebih sempitnya memakai baju kasar. Karena apa? Menghindari kemewahan dunia, zuhud, supaya hati kita itu tidak terpikat pada dunia. Kenapa begitu? Karena Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang sudi meninggalkan pakaian bagus, padahal dia mampu membelinya, mampu memilikinya, maka niscaya kelak Allah akan kasih dia, pakaikan kepada dia perhiasan kemuliaan. Jadi teteh mampu beli gincu produk apa sing terkenal kan? Apa? Wardah ya. Mampu teteh go, tapi ora lah. Alami bae, ora gincuan. Sing penting mau kumur-kumur wudu sing sempurna. Itu nanti di akhirat akan dikenakan apa? Perhiasan penghormatan langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Teteh mampu anake wong sugih ya, atau suaminya kaya raya, beli baju senhos. Tapi oralah kerunya tetangga masih peduli lah, masih banyak yang susah, masa saya mewah-mewahan. Maning lagi musim corona ya. Harus belajar prihatin. Itu namanya bidadah atau badadah. Dalam hadis lainnya Rasulullah menyarankan sahabatnya berpakaian sederhana, karena berpakaian sederhana itu bisa lebih menghilangkan rasa sombong, bisa lebih menjauhkan dari
overconfident, terlalu percaya diri sampai kagum pada dirinya sendiri, menghilangkan tinggi hati, ya, menjauhkan sombong, ngaku-ngaku padahal tidak memiliki sifat yang seperti itu, ya. Nabi mengatakan apa? Iman itu ada sekitar 73 sampai 79 cabang. Cabang yang tertinggi adalah la ilaha illallah. Cabang yang paling ringan, rendah, enteng adalah menyingkirkan bahaya kecil, rintangan dari sebuah jalan. Nah, sombong, takjub pada diri sendiri, tinggi hati itu merupakan kotoran, merupakan apa? Gangguan, merupakan bahaya dalam perjalanan kebahagiaan seorang mukmin. Maka ini termasuk imatatul adza, harus kita singkirkan dari jalan kebahagiaan kita. Bagaimana cara menyingkirkannya? Wala yumatu hadzal adza illa bil badadati. Gangguan kecil ini tidak bisa disingkirkan, ujub, sombong ini tidak bisa disingkirkan kecuali dengan kesederhanaan, kecuali dengan apa adanya, tidak mengada-ngada, tinggalkan kemewahan, ya. Jadi niatnya fal a'malu binniyat. Jadi niat beramal sederhana ini niatnya tadi apa? Meninggalkan sombong, takjub. Kalau niatnya berpakaian lusuh, dicoret-coret mukanya, kemudian minta padahal dia masih sanggup bekerja. Nah, ini mah nggak bisa dikatakan apa? Cabang iman. Nggak bisa karena niatnya bukan meninggalkan dunia, tapi untuk meraih dunia lewat ngemis. Ini maksudnya Syekh Nawawi Banten, fal a'malu bin niat. Beramal itu tergantung niatnya lusuh itu demi menjaga diri kita dari rasa sombong, itu merupakan cabang iman, menyingkirkan gangguan dari kebahagiaan dunia akhirat kita. Tapi kalau niatnya pakaian lusuh, kotor, supaya ngambil, supaya dikasih duit, nah itu nggak termasuk, ya itu nggak termasuk. Inilah, jadi tidak mewah ini merupakan apa? Salah satu pondasi bangunan Islam. Paham ya? Terakhir nih, wa warada haditsun lan teke apa haditsun hadits fi sahihi muslimin ing dalam sahih Imam Muslim. Terakhir apa anna rajulan teman setuhune wong lanang iku qala dawu sapa rajul Rasulillah maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, duh Gusti Allah, duh utusane Allah, ini teman setune ingsun iku habbu luwih seneng sapa ingsun ayakuna ing yen to anes apa nali sendal ingsun iku hasanan bagus, wa taubi lan kelambi ingsun iku hasanan bagus. Faqala mangka dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah teman setune Allah iku jamilun, zat kang maha indah, yuhibbu kang demen sapa Allah, yuhibbu kang demen sapa Allah al jamala ing keindahan, al jamala ing keindahan. Wa qala dawuh sapa Rasul, inna Allah teman setune Allah iku aula, iku aulaman luweh utamane zat yutajammalu kang digawe indah
lahu karena arahiman, walidzalika lan karena mengkana innallaha jamil ila akhirih, lan karena arai mengkana innallaha jamil ila akhirih, lam yab'ats orang ngutus sapa Allah Jibrila ing malaikat Jibril ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring utusane Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aktsari nuzulihi ing dalam paling akeh temurune Jibril, ing dalam paling akeh temurune Jibril alaihi ing atase Rasul illa fi surati Dihyata angin ing dalam rupa sahabat Dihyah, angin ing dalam rupa sahabat Dihyah. Wa kana lan ana sapa Dihyah iku ajmala ahli zamanihi, paling gantenge ahli zamane Dihyah, paling gantenge ahli zamane Dihyah. Wa kana lan ana sapa Dihyah iku lama qadima ing dalam semangsane teke sapa Dihyah, ing dalam semangsane teke sapa Dihyah al Madinata ing Madinah wastaqbalahu lan nyambut ing Dihyah, sapa annasu menungse maraathu mangka ora ningali ing Dihyah sapa imraatun wong wadon hamilun kang lagi hamil illa alqat angin ngelemparaken sapa imro'ah ma ing perkara fi batniha kang tetep ing dalam wetenge imro'ah, ma ing kandungan fi batniha ing dalam wetenge imro'ah. Ya. Tadi selesai ya bab lusuh, bab memakai pakaian-pakaian sederhana, aksesoris sederhana, HP sederhana dan sebagainya. Berarti maksudnya nggak boleh mewah begitu. Nah, tadi kembali ke niat. Contoh niat yang mewah tapi benar ini. Dalam hadis Sahih Muslim ada seorang kaya raya nanya ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, boleh nggak sih saya itu hobinya kalau punya sendalnya mewah, bagus. Kalau pakaiannya bagus." Kata Rasulullah, "Oh, bagus. Allah itu Maha Indah. Suka yang indah ya." Begitu juga Sayyidina Ali, makanannya enak. Kenapa? Lebih tenang ke hati, lebih syukur kepada Allah. Ya, Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili, Thariqah Syadziliyah, pimpinan Thariqah Syadziliyah itu pakaiannya mewah-mewah. Supaya apa? Bersyukur tambah kepada Allah, lebih mudah bersyukur pada Allah. Jadi kembalinya tadi innamal a'malu binniyat, mewah-mewahan tapi niatnya bersyukur pada Allah agar disukai oleh Allah, tidak masalah. Tapi ya tetap jangan boros. Jangan boros. Lah teteh mah gincuan mah pas kondangan doang. Nah, kondangan buat siapa? Buat Allah apa buat yang hadir-hadir yang ngelihat teteh? Iku berarti niati primen iku. Ya. Jadi tergantung niat masing-masing ya. Bahkan Allah lah yang harus lebih berhak untuk diistimewakan, diindahkan. Makanya utusan Allah ke Rasulullah yaitu siapa? Malaikat Jibril itu selalu tampil indah. Kebanyakan malaikat Jibril menemui Rasul itu berbentuk menyerupai sahabat Dihyah. Kenapa? Karena Dihyah itu orang yang paling ganteng di zaman Rasulullah dan di zaman beliau. Paling ganteng. Saking gantengnya ya,
Saking gantengnya ketika Dihya ini masuk Islam ketika Rasulullah di Mekah. Tapi beliau memilih tinggal di sukunya di Al-Kalbi, namanya sukunya Al-Kalbi. Dihya bin Khalifah Al-Kalbi izin berdakwah ke sukunya. Ketika Rasulullah sudah hijrah ke Madinah, bahkan perang Badar sudah, Dihya masih aja di mana? Di kabilah beliau. Kabilah beliau. Enggak ikut hijrah bareng Rasulullah. Baru ketika sekitar tahun 3 Hijriah, ya, Dihya kangen Rasulullah, akhirnya milih ingin hidup bersama Rasulullah. Akhirnya beliau baru hijrah dari kabilahnya itu ke Madinah. Barang tekening Madinah, datang di Madinah disambut masyarakat, Masya Allah. Yang cewek-cewek masih perawan-perawanku pada pengen deleng Dihya, pada keluar. Siapa itu yang ganteng amat? Ya. Yang hamil itu nyesel, kenapa saya sudah hamil? Ya ini, ma ra'athu imratun hamil illa alqat ma fi batniha. Dihya kalau dilihat orang perempuan yang lagi hamil, itu orang hamil ini pengen ngelepasin kandungannya supaya dicintai dia, saking gantengnya Dihya. Nah, malaikat Jibril kalau menemui Rasulullah kebanyakan berubah menyerupai Dihya. Kenapa? Karena mewakili Allah yang Maha Indah. Ya. Jadi begitu. Teteh mau pilih madhab indah-indah, mangga. Ya. Madhab yang sederhana, natural, mangga. Innamal a'malu binniyat. Ya, tapi lebih membahagiakan orang tua kalian ya yang sederhana aja. Jangan boros. Itu lebih bagus. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.